Kuno ndi kwa Manje mu mzinda wa Blantyre. Msewu uwu umayambira pa msika wa Limbi kudutsa m'madera a Angelo Gouveia, Manje, Kapeni ndipo umakalumikizana ndi msewu wa Kwacha omwe umachokera ku Zingwangwa kukathera mu Chipembere Highway pa Chichiri Shoprite. Uwu ndi msewu wofunikira kwambiri chifukwa umathandiza anthu ochuluka kuchokera ku madera a Sochi Federation, Sochi Manje, Sochi Kwale, Sochi Mbengwe mpaka Tidziwane komanso Sochi Manja. Mwachitsanzo, msika wa Manje ndi msika okhawo waukulu umene anthu amaderawa amadalira, ndipo anthu ochuluka m'maderawa amadalira msewuwu kuti afike ku msika wa Manje, sukulu ya sekondari ya Sochi Hill, sukulu ya primary ya Kapeni Demonstration komanso sukulu ya ukachenjede ya Blantyre Teachers Training College. Umenewu unali msewu wa fumbi poyamba, koma boma kudzera ku konsolo ya mzinda wa Blantyre lidakonzanso ndi kuyika phula mu msewu umenewu mchaka cha 2015. Pakadali pano umu ndi mmene msewu wa Manje ukuonekera, ndipo ndi zachidziwikire kuti pakufunika kuwukonzanso msewuwu. Ichi ndi chithunzithunzi cha mmene misewu ya m'matauniship ndi madera ena ilili mdziko muno. Komatu chodandaulitsa kwambiri ndi chakuti misewuyi ikamangidwa sikumatenga nthawi yayitali isanawonongeke ngati mmene ukuonekera msewu wa kwa Manje. Komatu boma limagwiritsa ntchito ndalama za nkhaninkhani kumanga kapena kukonza misewu ngati iyi. Mwachitsanzo, boma kudzera ku konsolo ya mzinda wa Blantyre lidagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 403 million kwacha kukonza ndi kuyika phula msewu wa Manje mchaka cha 2015, koma pano msewuwu ukufunika kukonzedwanso. Komatu chodabwitsa ndi chakuti pali misewu ina monga msewu wa Chipembere Highway mu mzinda wa Blantyre imene idamangidwa kalekale ndipo pakadali pano ikadaonekabe bwinobwino ngakhale kuti madera ena yakonzedwaponso. Ichi ndi chitsimikizo kuti ndizotheka ndithu kukhala ndi misewu yolimba yoti kumangidwa kamodzi ndi kupindulira mibado ya anthu, zomwe zingathandizire kuti boma lisamawononge ndalama kuchita zitukuko zomwezo nthawi ndi nthawi. Funso nkumati, ngati dziko tikwanitsa kuti tizikonza misewu chaka ndi chaka pamene tikufuna kukwaniritsa masomphenya a chitukuko pofika mchaka cha 2063, nanga chikumavuta ndi chani kuti misewu yathu izikhala yosalimba? Kodi vuto ndi kuchepa kwa ndalama zogwirira ntchito yomanga misewu kapena kuchepa kwa akadaulo omanga misewu yolimba? Enatu akumaona ngati kuti ndikatangale kapena kusakonda dziko lathu kwa adindo omwe amayendetsa ntchitozi. Ifetu tikanakonda titamapanga zitukuko zolimba komanso zokhazikika.